3 талӑк чӗптӗм куҫ хупман, анчах радиоҫыхӑнӑва татман. Паттӑрла ӗҫӗсенчен ҫакӑ чи пӗлтерӗшли теҫҫӗ Александра Матвеевна Киселева ветеранӑн ачисем. Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫнӗ салтака вӑрҫӑ хыҫҫӑн чӑваш ачисене сипленӗ тухтӑра 95 ҫул тултарнӑ ятпа сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов саламларӗ. 95 ҫул пуҫтарнӑ Александра Матвеевнӑна кинеми теме чӗлхе ҫаврӑнмасть. Сӑн-питӗнчен пуҫласа чӗрне вӗҫӗччен нар юхтараканскер хальхи тӑнӑҫ пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пек туйӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫин, унтан яппунсемпе кӗрешӳ вутӗнче туптаннӑ хӑватлӑхӗ куҫа курӑнман хумпа яваласа илет. Кулянма шутламан та. 1942-мӗш ҫулта 42 килограмм таякан 10-мӗш класс хӗрачин черчен хулпуҫҫи ҫине тӗнче хальччен курман аслӑ вӑрҫӑ йӑтӑнса ансан та. Шупашкарти телефонистсен курсне пӗтернӗ-пӗтермен хӗрупраҫа Карели фронтне ӑсатсан та, сӗм вӑрманта выҫӑлла-тутӑлла пурӑнсан та. Когда они уже начали служить. Радист хӗрсен 1361-мӗш ушкӑнне ертсе пыма шаннӑ ӑна. Вара пӗрре кӗркунне шур ҫырлин уҫланкинче вӗсем ҫыхӑну тытса ларнӑ тет. Эх, ҫиес килет тет, юрамасть. Нимӗҫсем, финсем юнашарах пулнӑ. Хӗрсем чӑтаймасӑр татма пуҫланӑ тет. Вара гауптвахтӑра та ларса курнӑ ҫавӑншӑн. Пурнӑҫ тути-масине вӑрҫӑра пӗлсе ҫитнӗ Александра Матвеевна 3 ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Ун 6 мӑнук тата 9 кӗҫӗн мӑнук. Вӗсене тӗлӗнтермелли ун тата та ытларах. Кашни медалӗн тӳнтерӗнче упранакан историсӗр пуҫне вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫырӑннӑ кун-ҫул. 47-мӗш ҫулта яппунсене аркатса таврӑнсан ывӑл ҫуралнине кура мар ӗҫпе шайлаштарса тухтӑра вӗреннӗ йывӑр самана. Ҫитмӗле ҫитиччен те шур халат хывман ача-пӑча сиплевҫине 5-мӗш ламри тухтӑр чыс тумасӑр епле чӗтӗ-ха. Анне енчен дедушка та, вӑл 39-мӗш ҫула Армение кайнӑ та 47-мӗш ҫулта килнӗ. Малтан вӗренсе Батырра, унтан Канаш, Цивильская фельдшерская школа пӗтернӗ и кайран Армение кайсан Арменинче вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та маншӑн 9 май вӑл питӗ пултаруллӑ паллӑ уяв. Мӗншӗн тесен ҫиччӗн вӑрҫа кайса пирӗн пиллӗкӗшӗн килмен, вӑрҫӑран таврӑнайман. Ҫакӑн пек ҫынсем вӗсем пире кӑтартаҫҫӗ мӗнле пурӑнмаллине, мӗнле савӑнма пӗлмеллине, ҫӗршыва мӗнле юратмаллине. Радио кунӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Александра Матвеевнӑн шӑпине радиохумсем сахал мар тӗвӗленӗ. Анчах кашни тӗввинчен савӑнӑҫ куҫҫулӗ, ҫӗнтерӳ тӳпи пӑчӑртаса кӑларнӑ ачаран хуткупӑс сассине юратакан Куславкка чӑвашӗ.